Lông Lộc khêu báu cám khay qua hôm, khuôn năm báu cám lông qua tay. Kheo ti da chêng ơi, khảu a ngọc mà van, khảu than mà kinh. Chêng sa ra phiêu mà thông, chêng phat pa a tơ mà tới. Này à, bao mưa ai lục khó Nguyễn Quan đang Nguyễn họ cải ết đang đang lục minh ra minh. 20 minh nhật câu ngộ chủ tư thể mà là con mẹ sinh mà là peng mẹ ốc 84 ปี đứng thọ hổ hậu quang à. Khai đã tánh vàng thô công, màu linh món thô tì thô công na đồng tì minh. Na đồng a thô tì thô na la hiên a thô ai tì a sa. Thái Nguyên a thô có nhai ai a thô tì tỉnh. Thái Nguyên ai a la hiên a thô tì huyện. Ai a, Thái Nguyên a thô tì tỉnh. Việt Nam thô tì quốc cưới lục nghìn tóc pa na khay đài văn màu. Thô tư thế cái na khảu ai khiu sao non pha khiu hôm. Pay tông bò ón kha pay la na ón cả ô khẩn linh bò đảy leng cái na keng bò măn. Khảu nhăng khiu sao non pha khiu hôm. Nhà ra cũng a bò khỏi nhà sỏi bò đảy. Này lục cơn chêng mi khảu chêng phát phiêu mà tăng phát tơ mà tời. Khổ ơ công ông linh mon thổ tì khay hương khong phạt ta cánh cửa đôi bên. Coi ơ la coi phết tăng mưa bà na bà sa tăng bà na con ai nảo bạc khảu cho ai nảo khảu tông. Ai nảo au về pay căm ai nảo au hồn phận pay có. Ô công thân khéo ai tu quang công khay tu say cùng mờ. Ai a, ai nảo au bị pay căm pao mờ nhăng năm đăm cá xin năm chỗ đăm chung đăm cung đăm pao năm tông tông cọ đồ cơ nó Nguyễn Quang. Đã phô quân a về pay căm au quân pay la cọ a. Pay tung dô đe dọn pay na đe dọn lư. Cọc sổ nhăng khớt mời quan sưng dô chắng tung bò pha chắng na bò phượn. Ai nảo đảy au về pay căm ai nảo hồn khuôn pay cọ lư. Bò đảy au ô. Tẻ ai nảo au về pay căm tẻ tha về mà chăn. Ai nảo au hồn khuôn pay cọ tẻ tha au a về mà chăn nau khuôn mà chỉnh cọ phăn mình lúc đảy mà lo. Ơi, bò tha về thay kẻ khói bò tan, bò tha khuôn cai đan khói na chăn. Nau sổ, tinh tinh mong khuôn keng na đan khuôn năm bỏng về, đi pay tung đảy gian, hồn khuôn pay na tê đảy dọn. Ô, về ơi na đảy siêu a cường. Ngọc tung hay biển ba, mình khuôn na đảy siêu cường, mưa tung na biển bọc ai am. Pay na đảy siêu cường pay đôi tô lăm tinh pha tô ca tinh mãi. Na đảy siêu cường mưa đao đi pet ăn, bò đảy siêu cường mưa tha bàn na pet toi. Sổ tinh tinh so khuôn tiếng đắn na mà dài bóng về. Ôi a, la về ơi, đôi a khuôn. La về ơi, đôi khuôn. Mà la về lô khọ Nguyễn Quan ơi, la ốc đan Nguyễn họ tài ét đăng đăng ét mình 84 ปี đứng thọ hậu quang. Mà kín khao kết phu văn xưa mà hết tổ kỳ toi. Tâm tông tông có tổ khana họ Nguyễn Quan. Ơi ơi ơi, ꞌmá ꞌmôn cáu khăn đảy siêu kiêng chắng tung tỉ ꞌmá, ꞌpi ơi đảy siêu kiêng dú chắng ꞌna thi lai. Đảy ơ báu đảy siêu kiêng ꞌmự ngả bảy ngả ba, siêu kiêng dú khai lo chắc dú tặc lo luông ꞌna. Ơi ơ đảy ꞌnhính ꞌna ting ting quan cốc sô păng ꞌvị kể ꞌmá, đảy ꞌnhính kỉ ting đăm tiên ꞌna bản khôn teo lai. Khôn khẻo ꞌmá đôi cốc bưng kẻ ꞌmá mé dương mom ꞌmá. Khôn khẻo ꞌmá đôi binh ꞌmá lươn quan ꞌmá đôi cắp binh lươn nhà tường ꞌmá đôi binh ꞌmá bố gian ꞌmá đôi lơ quan ꞌmá nảy cung ꞌna đon. Tát phép binh ꞌmá chăm ơi, sa ꞌmôn cáu khăn đảy ꞌmá chêng. Ăn au cáu phát minh lúc đảy lư thoi ꞌmá đo. Nhất âm nhất dương phủ khăn đảy lai phủ ngay càn. Ơi a, khuôn ét thoi tung ꞌmá li li. Khuôn si khuôn sam ꞌmá loi loi. Là ꞌviạk ơi đuổi khuôn. Tha phép minh a thoi ꞌmá ꞌna đuổi bản khảu ꞌna cương. Sa ꞌmôn cáu khăn thoi ꞌmá kê bản dơng ꞌna sa. ꞌMá đuổi ơi binh ꞌmá bó gian. Binh khuôn thoi ꞌmá đuổi lưa quan ꞌna đon. Nhăng ꞌmí quan cốc su thầy kê phủ tông. Nhăng ꞌmí cắp thầy ông a phủ. Ê a, thâu công ông lêng ꞌmón thâu tỉ ơi a, khôn khẻo tê. Ơi a, ꞌmá đon au ꞌviạk lục ꞌviạk bốc, ꞌmự tự thể hồ săn, ꞌmá đon au hôn khuôn quay ꞌmự nhập xác. Khuôn ét ꞌmá lê lê, khuôn ét phi, khuôn ét sam ꞌmá loi loi, ꞌmí ꞌmự nhập câu. Pay tung báu đảy ón khả pay ꞌna báu lao lăng ón cảo ꞌmự tu tê tê đảy khêng soi say tiêu đảy soi pháp ón pin thương thương pin năm. Khêng soi say đảy pin năm, ơi a, tu đơn đảy yên bang cha tăng bình an na, nảy na đảy ꞌmự siêu cương. Binh khuôn cung báu đảy siêu lạc. ꞌMự khảu thu phúc cõi non, binh khuôn ꞌmự thu mon cõi du. Sa lộc kiệu au ting ting khảu than ting đàn khảu khất khất ꞌmự cắp cai a. Cỡ bơ cha ngọc vàng quan thi âm Bồ Tát Phật tổ Như Lai khất đời ꞌmự năm đồng ca xin năm tông tông cổ tu con ngọc quan thổ công ngọc linh mon thổ tì. Cùng máy khai ao khen sư lòng ra khen ꞌmự lủng hôm. Thư nảy pay na ca nảy pay púc lư lô ăn pinh lục đảy san ăn mặn đảy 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 khêng soi say tê đảy soi pháp. Mao hảu chau con ăn nhớ cụ giấc ngủ như a xưa. Công mao vế mơ a, thương tê chung ý cõi ai mơ tì tai lao cõi dù hấp tú mơ nung na. Thở a, thở a, tì a, đồng na đồng tì minh a, pắp tú lung ư na lô pa tô lung ư tì a, hấp tú lung cõi non chón tú cõi nao. Ơi, ơi, a, tó pay sa lô kheo a, nhăng sa lô tó ma con năm nhăng. Au tiếng đàn khảu khất khất ꞌmự nhăng ơi lục khọ phung quan. Khất ꞌmự nhăng lục đàn phung họ ta ơi ét đang đang lục minh ét minh. So tham minh nhất chêng út dù tứ thế văn còn mê sêng 36 pi đừng thô au quang bản mệnh mẫu thiên nhiên say ngang. Khai đất tanh vàng thô công ông lính mon thô tỉ, thô a công ấp sáu tỉ minh, tân thành người thô la tỉ xã. Tổng ơi xoài, thô tỉ tôn. Ơi, thành phố, Đồng Xoài, Bình Phước ơi miền ơi Nam, Việt Nam, tỉ quốc. Tộc mình ơi, rồi tự thế đăm đen pin lượt đăm đớt pin phải, tăng hẳn bó hẳn tăng bẩn cùng na lũ. Con ông lính mon thô tỉ ăng, các quan thần ꞌlịnh ꞌchua đắt đắt ꞌnị a, pi ꞌnị ꞌná đảy kin ô, tin ꞌnị báu đảy dú. Ơi ꞌvắn hảư a, ꞌsứa hảư ꞌlộc ꞌmín ꞌná ꞌmự tô thế đảy kheng soi khay, ꞌtẹ ꞌla đảy soi pháp bệnh thì được tan bản hán tiêu trừ. Nhả da ꞌtẹ đảy khói, nhả soi ꞌtẹ đảy kheng pên phay đảy pên dơ̆ng cáu. Ai ơ, báu ꞌmí lăng ꞌcoi khai lai tai cha khai ꞌná tai mau, ꞌmí ꞌla lệ pay tang ꞌmí pang pay thay lẻo lông lai mai lung ca. ꞌCoi sắp au ꞌmá lách ca lông thưa. Sắp au kê lưa quan lông ta, ta bơ cắp quan thần vàng lông mai, ai bôn gọc nhà ba gọc bếp. Tôm ꞌtẹ đảy kin ꞌtẹ đin đảy dú khất ꞌmự quan sương chắng tông báu pha. Khất ꞌmự cắp quan sương thái chắng nả báu phớn ô, ai nao pác khảu cho, ai nao hốc khảu tông, ai nao pay liêu bản kin dơ̆ng phi bản pay liêu mơ̆ng kin tón nả, ai nao au vế pay căm au hôn quan ꞌlộc ꞌmín đảy pay cón. Thả au vế ốc chăn thả quan ꞌmá ching, thả au chắt pha ꞌmính ꞌlộc đảy ꞌmá to nhị. Đi ꞌmính nhặt hốc một ꞌmí đảy lê khẩn thưng đảy pang khẩn tơi kơ đảy cón ꞌmự kin lăng đảy cón báu săng kin lăng nả nhà. Thả vế ꞌmá chăn păn quan ꞌmá ching, thả au chắt pha ꞌmính ꞌlộc đảy ꞌmá to. Sợ chết đâu. Ôi ai a, ꞌcọ ốc sổ ăng a thập, sắp au ba ꞌmính ꞌmá liêng quan. Sắp au cắp ꞌmính tiên a liêng vế ơi a, ꞌla vế ơi a, đuổi quan a sa hổ, chắt quan a ꞌlộc hổ, phung quan đan phung hổ. Tai ét đang đang ꞌlộc ét ꞌmính. 36 pi đứng thô, au quang a ꞌla vế ơi a, đuổi quan a. Thổ cương ăng lêng ꞌmắn thổ ti thổ cương ấp 6 a, xã Tân Thành đô ti xã Thành ai phố Đồng Xoài. Ai a, ti a, Bình a, Phước đô mơ ti tỉnh a. Việt Nam đô ti quốc. Thổ cương ăng lêng ꞌmắn thổ ti ơi a, khôn khéo ꞌmá thả au vế đuộc bọc mơ tư thể hù săn. Ôi a, vế đảy ꞌmự chăn quan ꞌmự ching, vế ꞌmự nhập khảu thổ khảu bương sa thổ kha ꞌmự bương sa ya pay tông báu ón kha pay nả báu ón khảu nhà báu da cũng khó nhà báu sỏi cũng đảy a, mày dòm cái gì? Xem luôn. Xem cái gì? Xem quả hát. Đi ra ngoài đây. Cái kèo tóc này biết cái gì mà xem. Biết chứ, không biết à? Không có biết. Đi ra ngoài đi. Tao nhìn thấy ngu ngơ ở ngoài tao thấy ghét lắm. Trâu bò không biết đừng, chăn không biết làm gì á. Có chứ, tí. Mày làm không? Mày làm được thì mày về đây xem cho tao, tao đỡ mệt, tao đang mệt đấy. Đi ra ngoài đây. Làm gì thì làm đi. 9 giờ rồi còn chưa biết là làm gì hả? Thả đe ꞌmính ꞌmự chăn ꞌmính quan ꞌmự ching, chắt pha ꞌmính ꞌlộc đảy ꞌmự no. Quan ét ꞌmá li li, quan si quan sam ꞌmá loi loi ꞌmự đuổi ꞌmính ꞌmá nhà quan ꞌmính luôn đảy nhà thầy ꞌmự đuổi ꞌmính ꞌmá báu dan đơ quan a đon quan cốc sổ say kẻ phu tông thầy ông phu say kẻ du tính phá dòm hăn say luông du tính băn a soi sét. Đảy cón ꞌmự kin lăng đảy cón báu săng kin lăng báu nhà soi sim say kẻ tông li li soi hính say luông tông loi loi. Ôi a ơi, ꞌlộc pên tư nảy tệ đảy kheng soi say têu đảy soi pháp ón pên thương đương pên nằm ăn như cũ giấc ngủ như xưa. Ôi ơ, song công đạt việc ơi, thổ công ông linh mon thổ ti. Tọ nảy pác say kê a khảu tham, tọ nảy kí lăn văm say săng a lê da. Tọ khẻo theo chân thầy a đã lâu, Việt Nam theo chân cha đã mỏi a, song công đạt việc ơi, ꞌlộc khẻo xiên kính cha con năm kính thầy. Dầu trong chắp thầy sơi ơi, thuốc trong cởi thầy hút. Mình phải kéo nghi ngô tứ chỉ hàng châu, con năm cầm cây dầu thầy chấm. Chăm chăn năm đon đưa, ca năm sắt vừa nà hâu a, chạy tiền đuổi xa lạ hâu văng. Hâu thầy khấn tam cái nghị chân, hâu thầy ông thầy cha, vòng lòng khẩn lâu cung nghị mệt. Chào Phạm Sơn nhá. Ơi, ơi, a, ích lành. Lộc Kiều ơi, xin phép thầy nghị chân, con làm lánh tiếng đàn lành thân nam thôi. Ích lành. Trời mưa to lắm chị ơi. Chúc chị ngày mới vui vẻ, nhiều lộc. A Di Đà Phật, chào Ích Lành nhá. Cùng nhau mạnh khỏe, một ngày mới vui vẻ, mạnh khỏe, hạnh phúc nhá. Chào tất cả các anh em trên Face nhá. Lộc Kiều xin phép thầy nghị chân, con năm lánh tiếng đàn lành thân nam thôi. A Di Đà Phật. Ôi ôi. Sáng dậy ăn uống rồi thì đi làm gì thì làm, ngơ ngơ ngác ngác. Phạm Sơn, Lê Hạnh, Ích Lành, A Di Đà Phật, chào pi nọng ha. Thương Điếp chào pi nọng nhá. Ngày mới, chúc tất cả mọi người, nhà nhà yên vui, người người mạnh khỏe nhá. Làm gì thì được, ước gì thì nên.